Isiginnaarluarisi, ullumikkunaat tassa aallarteqqaarpugut. Aatsaalersinnarpoq. Eqqissilaarit. Imaaligama. Ajunngilaq, ilaatiinnartigu, eqqissiinnarit. Ullumikkut aallakaatitsinitsinni eqqartueqalaartussaavugut tassa internetsip ulluinnarni qanoq pingaaruteqartiginera, imaluunniit qanoq uagut nammineerluta imaattoq. Sikkerneq ullumikkut ilaanngilaq. Tulliani ilaa. Ilaa. Kisianni allanut aallakaaterikkatsinni takusinnaasarsi Sikkerneq aamma. Ja. Nå, taamaakkaluartoq indslaginik ilaajumaarpoq. Ullumikkut eqqartortussaavarput internetsip ulluinnarni qanoq pinngitsoorsinnaatigineripput. Ilaa, ilimagilluinnaqqissaarpara aamma Kujataarmi isiginnaarsuaasasi. Asiki. Internet. Aamma ilaa, internet, aluu Kujataarmi. Isiginnaartuuvoq immaqa amerlanerup ullumikkut TV-kkut. Ilaa. Internettikkut ilaa isiginnaarsinnaanngikkallarunaramik imaanna. So, tassa nammineq oqarputit. Nå, uangalu tassa aamma Kujataanukalerlunga. Malinnaavigiumaarpasi TV-kkut. Ilaa. Nå. Imaallaat isiginnaartalissatsigut. Ja. Ja. Taamaalilluta aamma una nangeqattaartoq takutikkumaarparput, susoqarnerani malinnaalaaginnaartut susoqarnera pissanganartoqalaartussaavoq. Taava aallakaatitsinerup aamma naammassiartornerani aamma Kaajallaasa. Qanormaa? Kaajallaasa. Kaajallaasa. Sikkerneq kaajallaaqateqarnikuuvoq. Ii. Taamaattumik maaniikkaluarluni aamma peqataavoq. Peqataavoq. Tassa taamaappoq. Nå. Internetsip pinngitsoorsinnaanera. Pinngitsoorsinnaanera. Ja. Ilaa, nalunngilara mobileqarput internetteqartariaqarpallaanngitsut takutilaarusukkukku aajuna. Joo. Alla unaqarpoq. Piffissaq kingulleq januaarimiuna taqarsuarput ajutoortoq. Internet nunatta taqarsua taanna. Tassami. Søkabeli ajutoormalli ilaa assigiinngitsunik pisoqallattaavoq. Nammineerlunga uanga malugivallaanngilara. Jo, malugivara. Malugivara. Internet arriinnerulaalaalermat maani. Okay. Kisianni immaqa eqqugaannerpaasaq tassaapput Avannaani. Sisimiuni avannaani. Massakkoqqissaarlu Kujataaniittut Paamiuninngaanniit Narsaq Kujalleq ilanngullugit. Haluu Qilaarti. Hej. Haluu. Aja, anuan. 7.13. Illit ulluinnarni internet qanoq atortigiviuk? Suligaangama soorunami soorlu internetteriartarpoq. Okay. Tassami. Apersugassat tamakku pissarsiariniarli aamma. Aamma meeqqakka innareeraangamik. Tassa taamaappoq. Taamaannerusarpoq. Suliffeqarfiit tassa immaqa internet annertunerusumik pinngitsoorsinnaanngilaat ilaa. Ulluinnarni tugaavoq e-mailit allallu paasissutissat. Okay. Uanga nammineerlunga atugarisorujussuara. Iteraangama illit tassa internetteqanngitsut inuusinnaavit? Jo. Misilinnikuuara piumassutserinngisannik. Kisianni tassa ullaakkut iteraangama Facebook. Internet, sulilu. Ja. Kiitiissarna. Takuniarlugu allassimanersutit. Silloq. Ja. Så Facebookilaarneq, arlaannik pisoqarsimanersoq nutaarsiassaqarnersoq marserpallaarneq ajorpara. Kisianni tassa Facebooki. Snapchat. Uinniittaa. Streaki eqqarsaateqqaartarpara. Suugami. Asuliuna. Ilaannaluat. Ilumoortumik ilaannaluat. Streaki, ilissi nalunngilarsi. Streaki pingaartilaartarpara ilaa streak crosseqarama, taama taaginnarlugu, taava ilaa Snapchatimi ullut tamaasa snappimi arlaannik nassiussisimagaanni imminnut, taava ullui allaqqasarput. Ja. Massakkut ulloq ataaseq snappeqatiginngitsoorutta, taava streaki nullinngussagami. Nulstilerluni. Taava massakkut streakera ingasannerpaaq 120 missaani killippoq. Ullut 120, ullut tamaasa minnerpaamik snappi ataaseq. Taava ullaakkut iteraangama internet ilaa. Snappimi iseruma, godmorgen, ulloq sinneri eqqarsaatigisariaqanngilaq. Streaki taamaalillugu. Luksus. Nå, streaki eqqartulaarumaarparput immaqa aamma allanillu, Facebookikkut, Instagramikkut allallu, massakkut isiginnaagassaarpugut. Naatsuliaq. Ii, susoqassavamita. Naatsuliaq. Naatsuliaq. Taakkua ilaa tassa malinnaavigivagut. Laasikkut Kiitilu. Laasikkut Kiitilu. Kingullermik aamma nereqatigiikkamik taamani Sharpongimi. Ja. Nattiamik atilik eqqaagamikku. Aappi. Kiitinngooq, Gitte. Gittes veninde, hun hedder Nadia. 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 Kinaami taava aana, atagu isiginnaalaartigu taakkunnguit. Hallo. Ka. Sianeqattaarujoq. Ka, aatsaannguaq tikeqqammertunga. Ja. Soraaruma tutsaqarumaarpunga ulapiisannermut suli. Hallo? Hej. Hej. Ajo, ajunngilaq. Kaffittuamiorujortumik. Aa, kinuma angutaatsi. Laasi. Aa. Imaattoruna, Kiitsiup massakkut naapilerii kaffittuamiillugu. Naapereerukkulluunniit sianissanga. Aappi, bye. Hej. Hej. Ila. Kaffi. Aa, perfekt. Nuann. Tassa avarpunga dateritta ajorsuaqqartoq. Taava Laasi. Taava aappassaani tassani pinngitsaaliisallunga tassani naapinnikuullunga tassa dateriasaarpugut. Taava nuannersuaq. Ilimagisanninngaanniit nuannernerussuaalerami. Taava tassa massakkut ingerlalluarsuaq. Taamani qimanngiivippoq. Qanoq taaneqarsinnaanerpoq. Kisianni tassami suli Facebookinngilarput. Kisianni tassa ilagiginnaavippoq. Tassami massakkut ilumuisangaarmat samminerup immaqa aappariiliivinnerup silarsuaniippasilluta. Nalunngiliuk? Nej? Okay. Aamma uanga tukorpiarneq ajorikkusoorlugu aatsaat. Kisianni aallartussaanerami ullumikkuugunarpoq, ullumikkut aallarpoq. Taava qaqugu, ja. Taava qaqugu tungaanut pinerpoq aallaqqasussaaq. Kujataanukartussaanerami. Ja. Aamma mobilia sianiinnaavittaqattaarami ulappiffimmi ulapiinnaavippassalluni anisaqaqattaartarluni. Ulapiffimmi nalaani pasippoq massakkut. Ja, ja. Ima atisaninnguaq alakkaaniarlunga, aat, sorpissaagut? Qaa. Ulapinnermut aamma aatsaat tikeqqammerpunga skal. Sianerumaarpunga, takuneq qilanaarnaq. Bye bye. Una qanissava? Wow! Aa, uanga takugiga. Torrapajuk. Oj. Ila. Wow. Qanoq taava taanna Laasi avissaarpisi? Qanoq avissaarnersugut? Qanoq ullumi? Aa, ullaaq. Taava tassani ullaaq eqqaagaa, sivisuumik peqanngilaartussaalluni suliffimmi ulapikkama. Ja. Unami. Love. Ila. Aliana, allanut meeraq. Suu. Sulerisuugut. Assut paasinngilara sulerisuunersoq, kisianni nalunngiinnarpara angalaqattaartartuusutai ilaannikkut taamaalluni tammariasaartarnissaa naatsorsuutigissagigakkit. Una nuanniasama. Ila, assut. Tulluassaaq. Qanorluunniit. Kisianni ullaaq assut eqqumiilaarami pissusaa soorlu mobiilinik passutiinnaavillugu tupeqqarpusiusulluni. Naluara suliffimminngaanniit. Aperinnginnakku. Eqqarsarlunga siusippallaangajattoq tamakkuninnga apersornissannut. Assut paasinarsiq kisianni tassa tikippat qularnanngilaq takortuttaqattaassasoq. Qaqugu tikeqqissagami? Qanormaa oqartoq? Assut paatip unneraasussuunarpoq. Soorlu aperigu? Aperisinnaavara. Aperisinnaavara, aperisinnaatitaavara, siusippallaarpugut. Ja, ajunngilaq. Kisianni ilumoortumik naluaraluunniit qassinik ukioq. Ajunngilaq, paasinarsisaa ila. Ingerlartorujussuuvoq. Nuannariviuk? Tassami una siullermik mavefornemmelse eqqarsaatigissanngikkaanik aallaqqaammut akunnattoqqarsuarama imminuinnaavik eqqartoqimmat. Kisianni massakkut una aappassaaneeriaratta ingerlanitsinnilu nuannersuaq. Soorlu akunnattoqqarpasingaaravit? Sunaana susoqartoruna? Qaa, sunaana? Tamaatissannginnami. Okay. Suna pillugu? Susoq? Qaa, susoq? Qaa, Nadia, iluamik sunaana? Sianerfigitikkama. Allaminnguaq arnaat. Paasisaanngujoq. Paasisaanngujoq, kaa. Paasisaaruloq. Kisianni pissanganarsigaluttuinnarpoq, ja, malinnaavigalugu taakkua ulluinnaat. Susoqassavammita ilaa tulliani? Taava tassa imaalerpoq. Ilumoortoq illit qanoq issagaluarpit? Ilaa kamassuarlutit ornissaat. Kakka. Pasiunnarniun. Sugama. Sulissimassaqaat. Uttu. Kaa, ilaa. Kisianni tassa paasinarsiartuaarpoq susoqarnersoq. Una angut ataaseq, Lassimik taavarput. Soorlu immaqa Gitte taamaallaat kisermaatinngikkaa. Tassa Nadia oqareerpoq. Ja. Lassi paasisaanngujoorpoq, Gittelu sammigaluarput. Kinamitaavamik una sianertartoq Lassimut, Skattikasik. Skatti, SKAT. SKAT taanna kinaasimassanerpoq skatti. Kisianni tassa ila Nadiap kammagisimassavaa. Nadiamut sianerami. Lassilugooq ajorlutit. Nadiap kisianni nalunngilaa kinaanersoq. Nå, ja. Kauap paaseriasaarpara. Aatsaat paasiartuaaleqaat. Nadiap. Ja. Nadiap illit ilaa. Ja. Kammalaatit suli takunngilarput kinaanersoq. Ja. Naluarput takussanerlugu. Kisianni tassa taanna SKAT, skatti. Ja. Lassimut sianertartoq. Paasisaanngujoq, ha? Paasisaanngujoq. Aatsaat paasiartuaaleqaat. Paasiginun Ja. Nadia. Ja. Pissanganaq. Ukua videoarannguit ikkuttakkagut, qanoq ataqatigiit qanormaa seeriaasat? Seeriaasannguarput. Nangeqattaartuliarinikuuagut. Takunerorusukkukkit Facebookitsinni ikkuttarpagut taakkuinnaat, massakkut aamma takusinnaalersimassaaq. Malinnaavigerusukkukkit kingumulluunniit takoqqilaarlugit. Malinnaavinniakkit Facebookerput scene uaru iserfigaarlugu. Aallakaatitassat tamavimmi nuisinaalerti soorlu kortfilm kisimi. Immikkut. Taama kaajallaasaq ikkuttarpagut. Ilumut. Ja. Kaajallaasaq. Qaa, kaajallaasaq. Naa. Ullumikkut Sikkerneq. Sikkerneq kaajallaaqateqarnikuuvoq, kinamitaavaana, isiginnaarlualaannaat, taama kaajallaagami susoqarsinnaanersoq immaqa ilaatigut paasisinnaavarput. Nå, Sikkernikkut kaajallaalaarniarlik. Uu, alianaaqannu. Sure. Hej. Qanga. Naapeqasaangarakkit. Ila. Sulersutit? Tassa suliartussimaarlunga imaat. Piareersaajuvoq. Ullueqqartugut. Taali. Sure. Torrallaavillugu. Tassat luksus. Siil aani siil saaruttortoq. Ila. Upernalersoriniarlugu sila pikkunaasaq. Ila. Nå, takuuk, perlilikuullungaana arlaannik illigisaqarpit? Uanga arlaat sandwich. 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 Kapisilik sandwich. Sandwich. Aana, qalaat. Hej. Ima, Aqua appinngilaarinnartarlugit, Backstreet Boys, Spice Girls. Spice Girls-ikkut ila. Kisianni aamma qanoq nuannera. Ila. Soorlu. Your way, so I'll go, but I know I'll think of you. Uumma qalluitsinersuaq. Tiguarteruttorlugu. Asumiippugut. Uumma aqutai malinnakkit. Isigisaqaat. Tassami nipilersukkut suut nuannarinerugut? Queen-ikkut nuannarivakka. Kisianni aamma sakkortuut ZZ Top, Metallica, Slipknot, Kornikkut nuannarigatsiarnikuuakka. Korn. Qanormaa taanna? Ida brother, sing a bit of brother, and I'm Mr. Brother, sing a bit. Taava aporfinnguani. Ida brother, sing a mina, brother, nam, nam. Ilaapajuk. Assut torrassuaq. Ai, imaattoq. Qanormaa, imaattoq eqqaariarakku. Sunamaa, no, Queeni. Queenikkut eqqaarakka. Queeniuna eqqaariarakku. Aap. Alianaarluta appilaarniarta. Ueqqaavara meeraallunga aamma stuuanerpaani. Sulimi, sulimi. Sulimi nuannerpoq. Queenikkut lemortumik. Suli stuuaarsuaq. Taanna filmi saqqummerneraninngaanniit aamma saqqummeqqikkami taakku ersuutit. Boom, qaaqqillutik. Taamaappoq. I'm just a poor boy. I need some strength because I'm easy come, easy go, little high, little low. I don't wanna die. Sometimes wish I'd never been born at all. I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolt and lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, Galileo Figaro. Nå, ukua tulluarivakka. Assut. Ila, illuarami. Tassa aamma ajunngilaq, ila, stiligik. Yes, aamma illit. Saallu. Soorlu Queen, ila. Ima, taamanikkut isiginnaartissarallaat, meeraagallaat, uanga alla eqqaanngilara taamani aamma. Anaanama atorlugu isiginnaartitsisuusaratta. Ila, ima, kimmikka atorlugu. Kjole. Kjole atorlugu. Læbestift. Taava eqqaamaviuk aamma taamani, angajuma Aavup. Piaaraluta, oqarfigimmitigut, ai, 25-eqarallarmat, 25-eri isooriga. Nå, suu, tassa. Taava, okay. Taava uanga minnerujummanik nangoqarama, uanga 50 øre isoorlugu. Qanoq 50 øre, 1 krone. Taava uanga annerujumallunga aasiit illinngaanniit 20 kroner. Taava, taamatut oqaruttortutit, anaanaga saneqqukkami. Ha? 20 kroner isoorpiuk? Taava illit napparsimaviliartitaallutit. Taava, tarrarsortillunga. Tarrarsortillutit. Tarrarsortippunga misissorneqarlunga. Kisianni qujanartumik, aqaguaniunngikkuni aqaguaniugami taanna tarrarsortinnera. Taava periarfissaqarlunga sallunissinni. Atuarfimmi alartuusaarsimallugu oqarpunga nakorsamut ersinngimmat. Taava ananni takusimarpasillugu qillertuaakisi sunaalerpoq kuutsinnerani. Sallunerit torrallaannarlugu. Torrallaannarlugu, suu. Kaa tarrarsortittuinnaallutik. Taava aatsaat, kingusinnaarujussuaq aatsaat, immaqa ukiup affaa qaangeraa, immaqa ajoralu paasuusaarluta aasiit ajoqqama. Aperiviminga taava qanoq ilumoornersoq. Taava uanga nassuerlunga tassani, ilaa ukiup affaa, sivisuumi, annikkusullugu annillugu. Ajoqqama illaatigiinnarluni. Ajortaajarlutit. Ajortaajarlunga, suu. Suu. Nå, Ujarneq. Imaallaat ulluaqqatsioqatigiilaarpugut. Aamma, imaallaat aliikkutaavoq. Aamma. Ipipajut ulluarigit. Tassa, imaallaat suliaqartikkit imaattoq. Ilaa. Ikusaas, inuttassarissa. Taama. Soqutigisartussaagami. Hej, torrallaannarlugu. Aa, nuann', qujanarsuaq. Taama. Taama, taama. Ila. Suu, takuss. Takuss. Bye. Bye bye. Ajunngikkaseqaat. Ujarnerup kimut eqqaanakuit? Aa, kimuuneq eqqaanalaarpoq, aamma Sikkerninngoriarami, ila. Ujarneq aamma kinaasuusaallaqqi. Immaqa tassami isiginnaartitsisartuunera tassani erserpoq aamma. Hej. Liipeqqasik tulluarpoq. Ila. Uanga eqqaanartippara kimuunersoq eqqornavianngilanga. Hej. Ja, yes. Nå, internet eqqartorujoorparput ullumikkut. Aamma eqqaallatsiarpoq aatsaaginnaq. Internetteqarnata piumassuserinngisannik misilinnikuullugu. Ja. Qanoq? Sisimiuni 2014 aasakkut juunip aallartilaarnerani joqqooqaaq imaani aasarissagut. Tassa Qaqqarsuarmi taanna internetsimik attaveqaat. Ja. Ajorteriasaarami. Ullut sisamangajaat, sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngorneq, sapaat ilanngullugu. Attaveqanngitsumik, attaviitsuugut. Taamani misigisaq nuannersorujussuuvoq. Siullermik ajorpoq. Ulloq siulleq ajuuip ajorpoq. Attaveqarsinnaaneq. Taamaallaat fastnetsi illoqarfiup iluani sianeqatigiissinnaallugu. Okay. Fastnetsi atugaallaa. Alianaat sianertarlutik. Tassami. Taava kisianni unnuk taanna neriartorpunga, hotelimi najugaqarlunga kisimiillunga. Nerissat assilisinnaaneq ikkassinnaaneq. Ja. Tassa nerivunga saanniittoqarpoq qallunaat kikkuunerput pikkorissaartorsimallutigissimasut. Taava tassa oqaluttuariartuarnaarpakka. Sallunngilara 2-3 timer issiavunga, issiarujoorlunga. Issiangaarama ila, issiaviit kiatsikkami imaajusattumillu issiaveqarlutik. Taava qarliit imaajusattuullutik. Taava nikuinnissannik allaat saperngulerlunga ila eqqarsarlunga kiagungaarama, ersittoqassanersoq soorlu. Kiaguusakasimmik. Nå, taava issiavunga imaaleqqalaartarlunga. Soorlu silaannaap nillorsiisa. Taanna eqqartussanngilarput. Aap. Taava internetteqannginnerup ila tassa kingunerisinnaasaat sorpassuusinnaapput. Akinniittut tusarnaartorujussuuakka. Allaat illarnangaarmat illaqataasoorlunga. Paasiallunga tusarnaarlunga. Taava unnukkut, Imaluunniit ilaarusungaaruk illartuusoq. Oqaloqatigiinnerup. Taava unnukkut illoqarfiliaratta kortimik aamma ajoramik ilaa. Taava uanga hotelimi najugaqarlunga, hotelimi aallartittaarlunga ininnut allatsiinnartarlugit. Taava peqarnerpaajusattut misigalunga taava allatsilaaginnartarlugit. Sunaaffa tassa anaatinnialerama illoqarfimmukaarta allaffigisinnaanagu, kikkut eqqanniinnersut takusinnaanagit, taava soorlu ornittariaqarlutik soorlu illit, hej. Sussamaaq. Taamatuusassaaq unnugu ingerlavoq. Nangikkiaqatigeeqqappugut, soorlu inupparpassuit, soorlu akerliussutsimik takutitsisut, ataatsimoorsuarluta. Tammartoqatallap sianersinnaanata, allatorujussuaq misigisaq unnuk taanna. Kujataarmi ilaasa Facebookikkut allassimagaat soorlu. Internetteerutilerpugut, SMS-ertaartalissuugut, SMS-ikkut statusiliorluta Facebook. Taava aamma torrannermik. Aqqusinermut naapikkaangami. Mobilimik assilisartut nerisakut. Sittatikitsinnerlika. Aa, usi ippassaq nerisakka takussavat. Taava ila SMS-erluni. Ullumikkut ulloq nuanneqaaq, Senior Hour isiginnaarukku. Taava amerlasiinnassiitiinnarlugu. Kaila to. Aa, nuannarigaarakku. Kiannguanerput allassimagu. Ullaaq trænerama taku. Niuertarfiit silaanni. Ullaaq trænerama takulaarsiuk. Kia torragiva? Assas qummoorlugit. Ai. Ai, aka ila. Internet. Internetsinnguaraarsoq. Imaallaat immaqa ila internetseerunnerup aqqani. Nilliarpalut igalaak. Kaus. Susassaaneqinaveeqqutigalugu. Ila. Nå, ajunngilaq, misiginneqataapajaarpugut, nalunaaq aaqqinniarlugimiuk suliaqartut qujanartumik. Yes, iluaq. Imaallaat ila SMS-ikujuit. SMS, SMS takititsineq nuannerneq. Fortnite-ertartut misiginneqatigaagut. Nå, aappi. Kaasiat. Taanna ila. Qaniliisa. Immaqami takivara aamma allattoqarsimasoq Facebookikkut. Imaallaamigooq seqinermut takeqqilaartalissap Fortnite-ertarput. Taama. Aneernerulaarlusi. Sila, imaluunniit aallaaseqaleriarlusi. Aallaaseqartarpat? Soqartarneq spillertartut tamakkua internettikkut. Aallaaseqaleriarlusi soorlu meeraagallarassi silami aallaaseqartusi. Tassa. Timi aalatinnerulaalerlugu. Nå, kisiannimi ullut 15-20-nnaappunngooq, Illit sisamat sivisugeqaat taakkunnguakkuli. Ajunngilaq. Kisiannimi ilaa. Ja. Ja. Qaangiissaqqaarpoq. Qaangiutissaqqaarpoq. Sapaatip akunnera tulliani nalunarumaanngilaq sumut killissimassanersoq imaassinnaavoq, opsummereqqilaarpoq. Kisianni takusaqarneroqqikkusukkuit tassa YouTubekkut aasiit Scene Wow Wow ujarlugu aallakaatittakkagut tamaasa takusinnaavatit, ilaatigut aamma YouTubereqarpoq. Ja, ilanngullugit. Ila. Taamaattumik unnuk naalluarisiuk, aqagu suna tamarmi ajunngitsumik ingerlariarpat, toqqaannartumik raatiumi aallakaatitsissaanga Qaqortuminngaanniit. Hej. Hej. Facebookikkut taatilersinnaanngitsoq asuli. Qaqortumi. Asuli. Nå, nalunarumaanngilaq. Yes, ila. Nå, unnuk qujanarsuaq. Bye. Sinilluarisi. Kalaallit Nunaanngooq titartassavara. Taava kujataasarput pilallugu imaaq. Oh my God. Ija. Ija, nuann. Thank you. Ja, 5 minutter. Allattoqarsimavoq.